Tšau . Et teeme siis edasi seda telgiahju , et siin vahepeal sai mõeldud ja otsustatud jälle paar asja ringi . Et oli siin ju mõte , et võib-olla topib siit vahelt midagi täis segu või asja või värki , aga nüüd hakkasin mõtlema , et võib-olla ikka ei tee nii , et teeb nii nagu päris alguses plaanisime , et lõikame siit pealt mingisuguse tüki ära ja paneme siis siia mingi metallplaadi peale , sellepärast et mul juhuslikult on ka niisugune jälle mingi kliendi juurest vana puruks liidiplaat ära toodud . Et ja teine asi , et siia peale , kui me selle täidamegi seguga ära , ei mahu kaks nõud ära , kui me tahame näiteks kaks asja korraga teha siin , siis kus me selle teise teekannu paneme , aga muidu pikkuse poolest siia , kui siia plaat peale aretada kuidagi , mahuks ära . aga ega midagi , selles mõttes , et lõikan nüüd maha selle siit pealt , selle raami ja teeme natukene aega siis sõnadeta videot , lihtsalt vaadake , mis toimub .
tööta. Võib öelda, et ahi on valmis. Loodame, et saite tumfilmist aru ka siis natukene midagi. Et sõike ta siis on. Ja nüüd teeme vist proovikütmise ära ka. Ja, et paneme mingisuguse vee siia peale keema ja teeme sõikse proovikütmise ära. Paneme kohe korstna ka külge. Ma jätsin need nagad siia alles. Et vaata, kui tahad teinekord midagi kuivatada või teha, siis paned mingi traadijupiga näiteks sokid rippuma siia või mine tea, milleks veel need nagad jääda on. Et need otseselt ette ei jää millegile, aga võibolla on millegi pärast kasulikud. Nii, ja siis nüüd läheb korstnaid külge. Korstale ma leidsin sõikse pimeda täpselt, mingisugune roostevava plännik või mäleta, kas see oli mingi termose kaas või asi. Aga see läheb täpselt niimoodi, et nüüd sõltub, et kas siis laseme siit otsast suitsu välja või pealt suitsu välja, et kuhu see läheb. Praegu paneme ta siia otsa ja laseme suitsu siis ülevalt välja. Et, ja nii kui ta oli juba täpne see mõõt, et läheb lihtsalt kadaka nuiaga pähe ja korstan peale. Noh, kui me telki ta paneme, siis me loomulikult kinnitame ta ekstra veel telgis, et see mingi asi seal kokku ei kuku meil. Nii. Me võibolla veel täiustame seda asja natukene, et selles mõttes, et paneme siia põhja peale mingisuguse resti niimoodi või midagi, et tuhku ajuks alla ära, et otse põhja peal see asi ei põlet või sööda ei oleks, aga seda juba võibolla tulevikus, et käigu pealt niimoodi täiustama asja. Siia sai see magnetiga lisa õhu ava tehtud, et tegelikult ta võtab õhku siit luugi vahelt ka, et ega ta ei ole nii õhutihe kinni, aga sellega saab jah siin niimoodi regullida siis, kas suuremaks praegu, väiksemaks praegu või täitsa kinni. No, käivitame niimoodi, et ta on täitsa siin kõrval, ta maksimaalselt õhku peale saab. Ja ajame mingi portsu vett keema ja teeme siis esimese söögi sellega ära, nii-öelda test variant, et kunagi hiljem lähme siis mõnes järgmises videos taga juba päris telkima ka. Me proovime ta siis päris telgis ka ära, aga enne kui me taga telkima julgeme minna, me siis teeme sõikse testvariandi siin hoovis ära. See raua plaat siin peal nüüd, see nii-öelda bliidi plaat, see on nüüd natukene siit üle siit servadest, aga kuna see on nii massiivne metalljurakas, siis siit kandub see soojus nüüd siia serva peale ka ja tegelikult on natukene laiem kui meie need matkanõuded, nende matkanõudega me plaanime siin peal süüa tegema hakata ja nüüd peaks ilusti kaks tükki asjad siia kõrvuti ära ka mahtuma, aga noh, seda vaatame kohe, et paneme tule alla ja siis vaatame edasi. Ja luuk kinni ja vaatame siis, mis saab. Siia võibolla peab ka panema veel mingisuguse asja, et ta lahti ei vaju või liiga sisse ei lähe. See luuk on tegelikult natukene väiksem. Luuk on natuke väiksem, kui kuna ta sai siit seest välja lõigatud. Ja need piirjooned ei ole päris täpselt, aga ma arvan, et see pole probleem. Siit ta võtab lisa õhku juurde. Et korstnast juba midagi tuleb. Tundub, et
Tundub, et toimib. Nii, ja panemegi siis selle poti siia veega keema. Nii kui näha, tegelikult see ava sai lõigatud enam vähem poti laiuselt siia alla. Lihtsalt see plaat on sutsu laiem. Paneme mingi koguse vett siia siis sisse ja vaatame. No mingi siuke kogus, ma arvan. Ja vaatame, kaua ta aega võtab, et keema minna. Puud said natuke niisked pandud sisse, sellised immutatud märjad puud. Et tegelikult alles nüüd ta võttis nagu korraliku tule alla. Et eks ta nüüd võtab aega sutsu, kuni ta siis selle plaadi kuumaks ajab ja seda vetsin keetma hakkab. Juba väga suht stabiilne, paistab küll, et ümber ta ei tahiks kukkuda, jalad on päris laiali ja panime selle tagumise kannu ka ära nii vett täis igaks juuks, et vaatame kaua sellega ka läheb ja eks ta võtab veits aega, aga ma usun, et ta töötab sellise plaadiga paremini kui selle teise variandiga oleks töötanud, kui need raami vahed oleks segu või midagi täis pannud. Ja ma ei lõiganud teda ka väga laialt seda plaati, täpselt selle laiusega, nagu meil see matkanõude komplekt on, mis tähendab, et me ei kaotanud tegelikult üldse palju ruumi siit seest nagu ära puude ruumi. Tõmme on siuke, et leek on kostast väljas. Vahepeal ja sädemeid lendab ka, mis tähendab seda, et tegelikult kui me telgis kütame sellega, siis ma ehitan siia otsa veel sädemepüüdja ka. Nii et siin natukene sellest peen timmimist veel on veel vaja teha. Aga põhimõtteliselt see vesi siin juba aurab, et kohe peaks keema minna. Ma tõtsin selle poti siia taha poole, sellepärast, et tundub, et see põhileek läheb sinna, et seal on nagu rohkem kuuma. Ja no nüüd on ikka korralik tuli juba all, et see algus oli paha, et see aja võtmine ei ole nüüd selles mõttes päris aus, et see sükkene vilets puu oli all, et see võttis mingi 10 minutit aega enne kui korralikult põlema läks, aga noh, vahet pole, eks ta sükke testimise värk ongi. Metsas paneksime mingisuguse peene kuuse oksaga, see võtaks kohe niukse leegi alla, et väga kiirelt saaks selle temperatuuri ülesse. No nii, täpselt pool tundi hiljem siis on meil vesi keema läinud. Ideaaltingimustes oleks tõenäoliselt läinud 20 minutiga, kui oleks vähe peenemat puud kohe pannud ja kuivemat. Aga noh, eks me seda saame veel testida, et kui kiirelt me saame. Eks viskame nüüd mingid kartulepudrud kiiret peale, teeme siis oma esimese söögi selle. Noh, sama läheb kütteks kohe. Esimese söögi selle liidiga siis ära. Võtame süütuse nii öelda või kuidas seda nimetatakse. Ja järgmine kord tõenäoliselt kütame seda juba siis kuskil telgis. Ja vaatame, kuidas see asi siis telki soendab ja teeb. Nii. Mahub kaks veel või läheb ainult üks. Seda veekogust ei mõõtu, et 150 milli kuni 200 milli läheb ühe selle pudru peale. Et vaja. Kyllä tundub jah, et täitsa sellest kolmest piisab siia. No siin läheb veel aega sellepärast, et jah, see sai tagant siia ette tõstetud, aga ees tundub, et noh, tuli läheb taha poole, taga on nagu rohkem sellest kuumaks. Aga kuna see on sõike kiirkartulepuder, siis ma arvan, et tõstame selle siia kõrvale maha ära. Ja räägime siis sutska edaspidistest plaanidest, kuna see projekt põhimõtteliselt on läbi, et me seda nagu eraldi nagu ahju, telgi ahju videona enam ei pane sellest ahjust mingid videosid üles, vaid kui juba kuskil telgis oleme ja siis mingi tripi käigusel, kui mingid täiustused teen siia vahepeal, siis näitame neid seal juba. Aga
meil on selles mõttes, ega meil siis need kodused projektid ära ei jää, et meil on kohe järgmine teema tulemas. Et järgmine kodune projekt on siis hakkame ehitama neid tulepumpasid, mida siis hiljem ka osta saab meil. Et kuidas ja mis moodi neid osta saab, seda siis räägib juba hiljem, kui need videod tulema hakkavad. Aga põhimõtteliselt jah, et nüüd hakkab nagu talvel siin ilmad on viletsad ja käime looduses ikka edasi, loomulikult nii palju kui võimalik, aga et teil rohkem vaadata oleks midagi ja et meil omal huvitav oleks, siis hakkame niisuguseid koduseid projekte ka tegema. Aga selge, et näeme siis juba jälle järgmises. Ma süün aga natuke kuum. Yeah.